Lakhain ko truck Duarbogri MSC constituency ke parlo Dolamarang Kanglong USHA International Limited atum pen chipatir piponsi ni sirke paparman Dolamara Cultural Complex along sekekpi. Lason si chethan dami ke damtang ni paing koyar ni pen ki pangcheng ni sirke paparman USHA Silai School atum Dolamarang Kanglong napuson akki joy pen avarsai ki pipondong loklake jasme Duarbogri constituency VDC chairman Sar Koirong Park ki claim ka chipadu ka joksi lapuson avarsai long pondo lapen akki joy pen bangkri hini atum phan seke kipa endun long jog jasme VDC chairman Sar Koirong Paraphan beneficiary atum pen ka churu sitame pajirpon Lason si nonangko bangkri hini tumapana ke joy pen siki pa en pon bom lo la pen siki tang et pen nipute USHA company tumpen silai machine setami ake joy pen pipon po la pen USHA classical silai teachers training program along ka chirap dun atum lake Green Action Foundation la pen kohora soil conservation range tum hello bangso jame long aluhi tumpen VDC chairman Sar Koirong Par Dolamara town chairman Mongol Singh Tirang kohora soil conservation ranger Sanjoy Gogoi John Kathar Daniel Tirang la pen ong tung atum chitong dun si jai make mission pen pachun pon we geroi a machine mane silai machine sewing machine la bangso training pini dak pado ponji lage nisir kep ansi la bangso training pado ponji pela bangso training nang pi lage usa company tu alang tum methang company pen sila bangso bangga machine na pi nasi alang tum cekluan truck pho prang neli phanar julo masi jeladak lason kichardi ke theka tum doima poson se neli phanar julo he amasana school khulite lason piri keroi pen chenglok ason keroi theka tum duma neli phanar julo masi duji puni thanul he amasi nili authority phanda nili charjulo none EM sir local MSC Richard sir phanda nili arjulo lase chok nasonung si our sai mission dulu bote nang tum dengnun tami accept nun tami pusan si nili phanang pulo amasilo setting bensi nili ta dak NOC pidun lo je laso NOC nang dak malaso school na khuli je phan amasi alang tum la bangso NOC pidun det pen chikluyan plipo bak dolo masih dak alang tum pinian ke dak nari tum han mesin pen a school pen pini dak pangcheng pon lo ningan rong pik lo athema kai ta long lelang mati di la hai hormu ke di asin on ni tum VDC chairman na hai hoi asai na deng pipen na deng pipon na pot ni tum tami VDC chairman pas tami ni tum ke akiru pipar pik lo ni tum ahin pen ke nili ninga rong pik lo athe aprang na di nili tamela son cutting hai hoi ke charlie dun tang lo sami hala da ke nili tuma phan ke la son machine hai hoi nang ke ron pu ka ave tamin non bank ke la ke roi hai hoi anda nang thanji kangti bhan ta nang thanji se apen machine ke hen no ke bonai la hoi anta nini pharma nang than po pini la pen pinap ke machine ke bonai se nang than po la so pen a phi ni troxy bank ke roi kang tip se nili tuma phanang than po la se nili tum ke ninga rong pik lo la da ke long don atum anta ninga rong lo athe non aprang ke nili hadi machine ave mate ba machine en bom ban se la pu kam chukla mi bom he tape non ako dak pe machine nang pi pote anso se ninga rong thulo mane kle mi long pa ko la aka prek tum nang charli duni bisa me nili ta me un an than pon po News report Carbin Long Life